Bonjour, bienvenue sur une nouvelle vidéo. Donc là, je vais vous présenter... attendez, parce qu'on va fou. Excusez-moi. Là. Donc je vais vous présenter une petite arme. Donc voilà. C'est une arme à bille. Donc voilà. Qui fonctionne à pile, mais c'est une très bonne qualité. Le mécanisme n'est pas fait. C'est une petite mitraillette. Voilà, donc c'est comme ça. Ça se présente comme ça. Et puis, enfin, vous pouvez la peindre, la camoufler. Il y a pour mettre des viseurs. Il y a un viseur là. Voilà, pour vous amuser et tout. Voilà, ça tire à peu près comme ça, en rafale, mais là je ne le tire pas parce que c'est 8h30. Voilà. Allez, à plus, c'était une vidéo de Dias 381. Portez-vous bien et à plus.